Yes, ndongeye ndagusuhuje kandi ndakuramukije aho uherereye hose. Kubwira ngo amahoro n'imigisha Imana itanga bibane nawe. Wowe udahwema kudukurikirana buri munsi wakoze subscribe kuri iyi YouTube channel yitwa United City TV, uri inshuti yakadasohoka Imana iguhe umugisha. Nawe ukiri mushyashya ruga mbere tubanye, ndakumenyesha ko ukwiriye gukanda subscribe kuko ufite impamvu nyinshi zituma ubikora, kuko nujya udukurikirana buri munsi bizagufasha kuba wamenya uburyo nawe ushobora kuba wakorera amafaranga binyuze muri betting, ukareka bya bindi wumva bavuga ko betting ari umukino w'amahirwe gusa, ukamenya ko ari n'umukino utanga amafaranga benshi bahisemo gukora nk'akazi. Turabigufashamo rero, tuguhereza n'izindi video zigiye zitandukanye, aho gukanda kuri subscribe no kudushyigikira kabisa no kutugeza aheza kurushaho turi uyu munsi. Wowe umeze neza, ishima Imana kubera uko umeze. Nawe utameze neza kubera challenge zose uhura nazo mu kazi ntibiri kugenda neza, muri ubuzima busanzwe nyine hari bitagenda neza, ufite kwihangana ukazirikana yuko ibyakubaho byose ufite umwami Imana ugukunda kandi ikwitaho. Uyu munsi ndaza guhera kuri na resulta z'ubwo duherukana, mwarabibonye ko zari zimeze neza cyane. Reba video yo kuwa gatatu kabisa, urebe ukuntu ibintu abantu cyakoze mu dukurikirana newana nimwe mufite ubuzima. Uyu munsi kuwa gatano rero, tariki ya 6 z'ukwezi kwa 12, tugiye guhera muri shampiyona y'igihugu cya Butaliyani yitwa Serie A. Atalanta Bergame iraza kuba yakiriye AC Milan, ni match ikomeye cyane ribuze kubimanuka muri Italia kabisa. Aza kuba ngusaba ama equipe yombi kuza kuba yabona ibitego, icyo mukunze kwita both team to score. Yes kabisa. Hanyuma Burnley ni muri championship cyangwa se icyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubwongereza. Burnley rero iraza kuba yakiriye ball kabisa cyangwa se Middlesbrough, aza kugusaba over 1.5 goals muri uyu mukino, cyangwa se nyine kuhabonekamo igitego kirenze kimwe. Booking code y'iyo pari ya mbere ni iyi ubona kuri screen yawe. Pari ya kabiri iriho International de Milano, Inter de Milan na Parma, ndaza kugusaba Inter de Milan to win. Hanyuma Atalanta Bergamo kandi na AC Milan n'ubundi ni ya AS. Hanyuma Burnley Middlesbrough ni ya over 1.5. Iyi pari ifite odd ya 247, ikaba ifite booking code ubona aho ngaho. Hanyuma Sports Club Villa ni muri shampiyona ya Uganda Premier League, murayishaka kabisa, iraza kuba yakiriye Rugazi Municipal FC kabisa, ndaza kugusaba Sport Club Villa to win. Hanyuma Celta Vigo ni muri Espagne La Liga, mu cyiciro cya mbere muri Espagne, iraza kuba yakiriye Mallorca, ndaza kugusaba under ya 3.5 goals muri uyu mukino. Mu gihugu cy'Ubudage shampiyona yaho ni Bundesliga, FP Stuttgart iraza kuba yakiriye NIE Berlin, maze ubundi ngusabe Stuttgart to win kabisa monami. Ya pari ifite odd ya 235, ikagira booking code uri murabona kuri screen yawe kabisa. Dusoreze kuri no pari yindi iriho ama equipe yo muri Afrika gusa. Sport Club Villa n'ubundi muri Uganda irakira Rugazi Municipal kabisa, ndaza kugusaba Sport Club to win. Kitara Mbare Heroes, Kitara FC kabisa, wana batipe ba Kitara baraza kuba bafunga gorazo kabisa. Fusilaba n'ubundi yo Kitara nayo ni muri Uganda Premier League. Hanyuma Fusilaba iraza kuba yakiriye Difa Hasane, azobundi ngusabe Fusilaba to win. Yo pari ifite odd ya 316, booking code yayo niyo ubona kuri screen yawe. Mezami ndakumenyesha ko muri group ya VIP ibintu biberamo nyine namwe murabizi ni bitangaza gusa, muze mwirebera biberamo, iyandikishe uciye kuri no nimero kabisa, twandikira utubwiye ko ushaka kutujoininga, maze ubundi tugusobanurire ibisabwa, maze ubundi ubyuzuze mu kanya nkako guhumbye bibageze muri group. Utwandikiye kandi uraza kubona ipari nk'iyi ngiyi kabisa. Iyi pari iriho ama equipe meza cyane, ni odd nziza cyane kabisa. Ewana naguhereza muri iyi weekend kabasha kuba yagufasha. Nyandikira n'ubundi ungurire coffee nyine ugomba kuza ufite kuri mobile money uducire duke two kohereza kugira ungurire ka coffee, maze ubundi ngukubita odd ya 16 ucyumwero kabisa, uzabumbwira ibyo ari byo. Ndabakunda cyane, mugire umunsi mwiza, mwaye muronke. Ciao ciao.